করার জন্য। এরপরে আসন গ্রহণ করার জন্য এবং ওনার পরিচয় দিয়ে ওনার আসন গ্রহণ করার জন্য আমি অনুরোধ রাখবো। এই সভার প্রথমে আমি 47 Ambassa Menendra Marak মহোদয়কে ধৈর্য সহকারে আমাদের বিশেষ বক্তা বিস্তারিত আলোচনা করার জন্য আলম মহোদয়কে। এবং আমার এই মধ্যে, নোয়াজাই পাড়ার মধ্যে আজকে এই Kok samani bisingtwi no tini para para kami kami pressure manwi, government ni pressure manwi chwng tini trok trok chini Tiprasa rok no kisu na kisu khairina bagwi chwng sujuk mankha takhuk tei bukhuk song. Abo simi buya chwng nukha norokni o kami rogo, OBC rogo, Bamfront sorkar 25 bosor je rajniti khai phuru rubber koita success wngkha, abo norokno jobab marinai takhuk tei bukhuk song. Chwng 2021 o ADC Tipra Motha sorkar swnammani pore 21 22, 22 23, 23 24, 24 25 o prai 100% ni chwng 70% rubber growers rokno beneficiary riwi 70% agok ri tlang thangkha takhuk tei bukhuk song. Chwngno kwbangma sejanai tongo, chwng siwo lorai songram khaina thangkha hwnkhe chwng onek kosto mannai, chwng kintu o kosto no kiriya. Dhiren Babu no onek sejanai tongo. Dhiren Babu naki elaka guriya, Dhiren Babu naki borokni pase tongya. Ang tini sanani muchungo norokni thani takhuk tei bukhuk song. Khoroksa MDC ni onek jaga toro. Daily daily thangwi o kami o borok bai malainani aswk borok bo sujuk ri maiya. Kintu kwbangma chini chwngno kebengnani muchungnairok norokni bwkha swbainani bagwi, chini image no kharap khainani bagwi, Maharaj bai norokno swkaknani bagwi kwbangma chini neta bisingo complain, complain, complain khai tongo, kintu aro chwng sabdan ma tongnai takhuk tei bukhuk song. Tipra Motha Raibari. Press media rokno chwng tini muloto oro chini ADC hingkha khe ani 7 nong Demsora Kolsora constituency, Bidhan Sabha hingkha khe state Bidhan Sabha hingkha obo 47 Ambassa Boloram ADC village. O jagao chwng tini phainai bwskangni 31 tarik chini bubagra, maya gwnang bubagra Jamthumo phainai. O lukuthum pandao jottono manjakna bagwi kobokmung panda eba khe awareness program chwng tini oro Boloramo khlaikha. Tai o pandao phaimankha chini zonal chairman eba chini 47 Korom, sorry, Ambasani Tipra Mothani block president, tai yango secretary, joint secretary, chini advisor, kwbangma netribrindo YTF ni, Tipra Mothani, TWF ni borokni chaitokmung bai chwng tini oro kaisa kaham kwrwng khlaiwi, ekta ADC village o kwbangma borok twi chwng tini kaisa program khlai mankha ebong ang kha khlaio borok kokbo rikha agami 31 tarigo bubagra phaiphuru borok dole dole soto soto borok nokhornai chwng awareness program khlaimani belai success wngkha hinwi kha khlai. Hambai. Thank you. ওনার পরিচয় দিয়ে আসন গ্রহণ করার জন্য। এরপরে আসন গ্রহণ করার জন্য এবং ওনার পরিচয় দিয়ে ওনার আসন, এই সভার প্রথমে আমি 47 Ambassa advisory chair Menendra Marak মহোদয়কে, এরপরে ধৈর্য সহকারে আমাদের বিশেষ বক্তা এবং বিস্তারিত আলোচনা করার জন্য আলম মহোদয়কে। এবং আমার এই মধ্যে, নোয়াজাই পাড়ার মধ্যে আজকে এই Kok samani bisingtwi no tini para para kami kami pressure manwi, government ni pressure manwi chwng tini trok trok chini Tiprasa rokno kisu na kisu khairina bagwi chwng sujuk mankha takhuk tei bukhuk song. Abo simi buya chwng nukha norokni o kami rogo, OBC rogo, Bamfront sorkar 25 bosor je rajniti khai phuru rubber koita success wngkha, abo norokno jobab marinai takhuk tei bukhuk song. Chwng 2021 o ADC Tipra Motha sorkar swnammani pore 21 22, 22 23, 23 24, 24 25 o prai 100% ni chwng 70% rubber growers rokno beneficiary riwi 70% agok ri tlang thangkha takhuk tai bukhuk song. Chwngno kwbangma sejanai tongo, chwng siwo lorai songram khaina thangkha hwnkhe chwng onek kosto mannai, chwng kintu o kosto no kiriya. Dhiren Babu no onek sejanai tongo. Dhiren Babu naki elaka guriya. Dhiren Babu naki borokni pase tongya. Ang tini sanani muchungo norokni thani takhuk tai bukhuk song. Khoroksa MDC ni onek jaga toro. Daily daily thangwi o kamio borok bai malainani aswk borok bo sujuk ri maiya. Kintu kwbangma chini chwngno kebengnani muchungnairok norokni bwkha swbainani bagwi, chini image no kharap khainani bagwi, Maharaj bai norokno swkaknani bagwi kwbangma chini neta bisingo complain, complain, complain khai tongo, kintu aro chwng sabdan ma tongnai takhuk tai bukhuk song. Press media rokno chwng tini muloto oro chini ADC hingkha khe ani 7 nong Demsora Kolsora constituency, Bidhan Sabha hingkha khe state Bidhan Sabha hingkha obo 47 Ambassa Boloram ADC village. O jagao chwng tini phainai bwskangni 31 tarik chini bubagra, maya gwnang bubagra Jamthumo phainai. O lukuthum pandao jottono manjakna bagwi kobokmung panda eba khe awareness program chwng tini oro Boloramo khlaikha. Tai o pandao phaimankha chini zonal chairman eba chini 47 Korom, sorry, Ambasani Tipra Mothani block president, tai yango secretary, joint secretary, chini advisor, kwbangma netribrindo YTF ni, Tipra Mothani, TWF ni borokni chaitokmung bai chwng tini oro kaisa kaham kwrwng khlaiwi, ekta ADC village o kwbangma borok twi chwng tini kaisa program khlai mankha ebong ang kha khlaio borok kokbo rikha agami 31 tarigo bubagra phaiphuru borok dole dole soto soto borok nokhornai chwng awareness program khlaimani belai success wngkha hinwi kha khlai. Hambai.